салоне Yeşil Ada в Акмесджите почтили память крымско-татарской интеллигенции, репрессированной весной 1938 года советскими властями по надуманным обвинениям в национализме и контрреволюционной деятельности. Память казненных интеллигентов почтили молитвой. 85 лет назад были расстреляны десятки выдающихся крымских татар – ученых, писателей, поэтов, политиков. Черным днем в истории считается 17 апреля 1938 года, когда за один день крымско-татарский народ лишился лучших своих представителей. Жены и дети казненных, как родственники изменников Родины, были отправлены в лагеря. Репрессии продолжались и в следующие годы. На мероприятии присутствовали потомки репрессированных. Menim qartbabam Abduraman amca Şamaq köyünde Aqmeçit rayonında doğdı. Zıncırlı medreseni bitirgen soñra öz köyünde, Bayqıyat köyünde imamlıq yaptı. 1938 yılı 26 fevral künü apiske alına ve eki ay soñra, 26 aprel künü qurşunğa turula. Благодарна за то, что вспомнили моего дедушку Мамута Недима, который был репрессирован, занимался литературной деятельностью, был редактором газеты, занимался научной работой, в которой хотел ну, это было связано с татарским алфавитом и с русским алфавитом. Menim qartbabam Ebubekirov Hocamet Sarılar köyüniñ mollası bola. Ondan soñ 21, 27 seneleri Kefe camisiniñ imamı bola. Ana o sovet repressiyasından qaçıp, Sarabuzğa qaçıp kete, qorantasınen Örtelge, şimdi Ogonki degen köy. Bagir rovunda kömülgen komsomol balasınıñ cenazesini etken içün, şu yerdeki komsomollar bunı satalar, bu qaçıp ketken Hocamet molla, dep, Sovet ükümeti 44-nci yılı bunı qapay türmege ve şu türmede atıp öldüreler. Нарком просвещения Крыма, да? 28 лет. В 38 лет его расстреляли. Я сама педагог. Но так как он излагал суть, так как он хотел поставить образование в Крыму, я такого еще не читала. Я рада, что мой дед достиг таких успехов в таком возрасте. В этом году 17 апреля пришлось на священный месяц Рамазан, поэтому организаторы мероприятия «Женский журнал Ненкеджан» решили провести в этот день ифтар – коллективное разговение. İçtimaiy ağlarda bir ilân berdik, yani böyle bir niyetimiz bar, iftar keçirmek dep. Bu iftarğa halqımız qoşuldı ve mına bugün körgeniñiz kibi halq iftarı oldı demek mümkün. Bu bir insannıñ ya da bir teşkilâtnıñ adından degil de, kim halı qudretine köre yigirmiden ziyade insan qoşulıp, mına böyle bir yüzden ziyade adamnı davet etip ve o şeitlerimizni hatırladıq. На вечере памяти для гостей выступили известные журналисты, общественные деятели и историки, которые рассказали об этой трагедии и ее последствиях для народа. Eger de birev birevni yoq etmege tırışsa, birinciden olarnıñ ziyalılarını yoq eteler. Olarnıñ etken işlerini sıñırlaylar. Bunı etmege olmay, bunı etmege olmay, bunı etmege olmay. Soñunda başlay millet çökmege. Millet çökken soñ, soñ milletten millet olmay. O bir eali ola, bir sayısınen. На вечере памяти возникла идея издать книгу, посвященную репрессированным в те годы крымским татарам и восполнить пробелы в истории. Мероприятие завершилось коллективным разговением.